Oh shit. Kaminsky, are you there? What's going on there? Over. قوات حفظ السلام. This is Aiden. Your men are dead. Oh, shit. Oh, damn it, Aiden. I was actually starting to like you. You brought the peacekeepers here. I Shit. helped you. You betrayed us. And now we have to kill you. رب العيد. Helped Ator and yourself. Helping us was just a byproduct. What are you waiting for? Don't know what to do? شافني ماسك اللاسلكي. Barney, wait! السلام عليكم، حياك الله عزيزي المشاهد في حلقة جديدة من Dying Light 2. خلصنا في الحلقة الماضية بعض المشانات الجميلة صراحة، مع صوفيا عشان نكسب ثقتها، وحبة حبة نقدر نعرف من اللي قتل، ناركوس تقريبا، أو ماركوس اسمه، اللي هو، قائد قوات حفظ السلام، وهذا آيتور هو اللي مسك وراه ويحاول انه يعرف، من اللي قتل ماركوس. فاحنا نساعده عشان يساعدنا من الخروج من هذه المنطقة. طبعا من يوم ما مات القائد حقهم سكروا، ايش اللي صاير هنا؟ من يوم ما مات القائد حقهم سكروا علينا الطريق وما نقدر، نطلع من المدينة هذه بحثا عن أخته، فلذلك ما عندنا خيار إلا نساعده. فاتصل بي آخر شيء ويقول لي تعال، في شيء متعلق بحياتك، لا تنسى مشروبك المفضل. Now Sophie's getting ready to retaliate. You're not a part of that, are you? You said you wanted me to get close to them. I'm going to search Sophie's camp. That's why I came to warn you. Rumors have started. You found the Lazarus for me. They may suspect you of being a PK spy. طيب حلو. ينبهني يعني. جاك أند جو هذا البلشة لما قد يمثل ذلك مشكلة. That doesn't seem like it. They seem happy to take whatever help is offered. So they say. But those people hate us, Aiden, along with anyone who works with us. So if they do suspect, especially someone like Sophie, I can handle them. Lucas thought so too, and look how he ended up. Be a pity if I found you in a ditch somewhere, with a piece of your hide cut out. Okay. You came here just to warn me? You helped me with the Lazarus, and I take care of my allies. Sophie's just fighting for water, that's all. I don't think she suspects anything. You think so? She hates the peacekeepers. She blames us for not helping the bazaar, and for her mother's death. So when we start questioning her people, you better be careful. Thanks for the warning. You gain any intel for our investigation? Sophie's also wondering who killed Lucas. What else would she say? They know if we can prove they killed Lucas, it'll be a bloodbath. Find out from Sophie when she's planning the attack. Keep me informed where you are. Be careful. Take طيب. care of yourself, عشان Bill. كذا أخروا القصة إني ما، أقدر أوصل إلى نقطة الماي الأولى في اللعبة، عشان يصعبون علي الاختيار إني أعطيه هذا ولا هذا، عرفت؟ يعيشونك الدور في القصة. فأنا نفس عميل سري حاليا عندهم، وكل واحد يحسبني في صفه، العميل التائه. أوكي حلو والله، جميل جميل، إضافة حلوة. يتعلقون على طول، رهيبة رهيبة الحركة والله، عجبتني. ما شاء الله الجمعة طيبة Looks هذه. like Sophie's not here. I better look for her. أسأل من حولك. One thing. إلا هذا ما راح أسأله. I'm looking for Sophie. Where'd she go? Said she had important business to attend to. But you can wait here with us. If you came to find out if I have a boyfriend, I don't. Which doesn't mean you have the slightest chance with me. Because you don't. If you think I was interested in whether you have a boyfriend, I wasn't. Which doesn't mean if you change your mind about my chances, I'll change my mind too. Fine. What brings you? What the hell? Take care of Barney today. That guy is like a neon sign that reads big trouble. Right. وربي البنات معقدين، بس ما توقعت لهذه الدرجة. ورب الكعبة اللي لا عاد تكون في بنت تتابعنا ولا شيء. لا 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 مدير، أكيد أنت تعرف كل شيء. World when you're quiet. Hey, have you seen Sophie? Sophie? Yes, she went. She said that. She went that way. Exactly. الجواب طلع عنده. Wait! There's more. ها، الله يستر. One more thing. يلا خلص علينا. Something's wrong with. Not working with the. وش هو يا ابننا؟ It's broken. That. Oh. اخلص علينا. Dad's asking if there's something wrong with your radio. اوه Oh, شوشرة. it hisses sometimes, but as long as it works, no point messing with it. Can I ask you a question? Sure. Call me Aiden. Vincenzo. Aiden, how do you become a pilgrim? Does that mean you're a murderer? Vincenzo! Why? What do you. Why would. Dad, I'm asking because I'm curious. Will you tell me, Aiden? ليس شيئا I'm مثيرا. not that exciting. I've had to kill people, but I'm not a murderer. All being a pilgrim is to me now is a means to an end. To what end? Vincenzo! Leave him! Alone! To find the only family I've ever known. Did you? Not yet. But I might be close. I hope you succeed. Who? Federico. He was my best friend. He disappeared. I hope he's alive. Okay. And that you find him someday. Yep. Honey, don't stare. Looking for something? Your eyes will But I pop got out of what their you need. sockets. سبحان الله، الحين اجت بعد ما تخبرنا الشعب كله. I'm here. How's your radio? Working now? Sometimes it works. Sometimes no. Roll the dice. Susie, Logan. I swear I'll tear them apart and eat the pieces! Birdie! Ralph! غبي هذا اخوان. I love you. What now? Do you remember the beginning of the fall, Aiden? Vaguely. I remember it as if it were yesterday. We'd been defending the church against infected for some time. My mother was in charge. She was losing dozens of people every day. She was keeping everyone alive while I was keeping an eye on Barney. She begged the peacekeepers for help. But they ignored her. هذه Eventually, الكراهية اللي بينهم. she was injured. It was dawn. They led me to her, to the roof of the sacristy. She saw me and made me promise to look after my brother. She said it as if she was lending me a car and asking me to have it returned intact. After that, she appointed Carl as her successor, with me at his side. "You'll grow up to be a far better leader than Carl," she said. "But while the world is burning, people won't listen to someone so young." She was wrong. I've been thinking like that all my life. Now I understand my mother. You have to be ruthless. I wasn't ready then. I think I know what you're talking about. Talking about someone in particular? About my sister. I'm sorry. Yeah, maybe you don't have to be. That's why you came to town. For her. Yeah. Sophie, we have to talk. الحين وثقت فينا خلاص. The quicker we do this, the less prepared Jack and Joe will be. عرفت الغاية. Aiden. Aiden. الله يخرب بيتك يا أخي. Now we started on the wrong اسمه foot. كريه اصلا. A sip of courage. Should you be drinking this much before the mission, Barney? Me? Where's Sophie? There. I'm watching you, Pilgrim. تبع على سروالك بس. لازم ننبه انبه هذاك. Apparently the peacekeepers are watching us. Well, let them see what happens to Jack and Joe, and that we can do it to them too. Well, you said it was time to act. We're acting. I sent 3 scouts towards the camp. Carl and the crystals must be somewhere inside the building. صح، شلوا واحد منهم دخلوه هناك اللي هو كارل، وسيطر على المخيم، قطع الطرق، سعين أين لك قتل قائد المخيم إضافة إلى ملازميه، ثم الحصول على تميمة المخيم. بعد سيطرتك على المخيم ستؤسس منطقة آمنة، ستحصل على مكافآت إضافية. المنظار المكبر. Not many guards. Most are probably asleep. There are a few entrances to the camp. The front one, suicide. It's got the most guards. Okay. You go in first, we'll move in from the other side. And then we'll catch them in a pincer movement. حلو. If anything goes wrong, we retreat to our base. Where? The Tango Motel. تانجو. يا رجال ادخل من وين ما دخلت راح يجلدوني، يعني ايش اللي بيختلف؟ Change of plans, Aiden. افا، يبون تسلل. استخدم عناصر البيئة المحيطة بك في تضليل الأعداء. Okay. They attacked our safe house. Who? افا. Sophie? You have my men there. Find Carl. Save him and get our crystals. Fast. I'll do what I أفا. can. الحالي يعني الحين. طيب، ما اريد يا اخي بطيء، اريد اجلدهم كلهم كذا مرة واحدة. Anybody else see that? ما في احد، ما في احد، ما في احد، ما في احد. وين مهارة الطعن في الموضوع؟ ولع ولع، خربت عليه الاستكنان. عطنا سيجارة، تعال شوف النصب. ملازم جاك وجو، وينهم هذول؟ كان في واحد المفروض يكون فوق. Okay، طلع لي حياتي، يعني قريب منه الظاهر. انا بعطيه بالسكاكين Assassin's Creed وبختصر السالفة اذا اقدر اشوفه. هذا هو معقول؟ ملازم جاك كان جوا، مدري ايش اسمه. See a doctor? What the fuck's going on here? خلصت السكاكين على بال ما يوصلون لي. أفا، خلصت مواردي. يا الرخيص، يا الرخيص. تأسيس منطقة آمنة. لا، لو أدري كان. تعال أنت، تعال يا المزعج. يا سلام، شفتوا كيف تمشى بدون راس؟ Okay كذا اتوقع اني لقطت كل شيء، ما بقى شيء. هو صار يعطيني التنبيه الحين. جميع الغنائم موجودة داخل المخيم. Okay، flag burning. بس المجوهرات اللي سرقوها ما حصلناها، هذا الغريب في الموضوع انه ما جابوا سيرتها. واخوينا اللي اسرينه عندهم. والله في loot، في loot فوق، بس وش وصلنا فيه؟ الحبال كلها نازلة من هناك إلى هنا. الباركور يا عزيزي، طرد جوي عسكري. قفازات الجوال. Okay، يعني قفازات الاسم رهيب صراحة، عشان نص كم، عرفت؟ يمديك تستخدم ال touch حق الجوال. كم؟ 10,000 باركور أو 1000، 1000 الظاهر. تقنيات عسكرية. أنا سحبت على ال mission، المفروض إني أحرر كارل. وين حابسينه كارل؟ My sister found some weird tapes inside an abandoned building the other day. Pilgrim, where's everyone else? ما أحد، الحالي والله جاي. They were attacked. Where are the crystals? Over there. ما أدري ليش ما أنا مرتاح Radio لهم. Sophie, fast. عشان؟ Sophie, I have Carl. He's okay. What about you guys? انجلدوا. Sophie? Sophie? Are you there? هم قالوا بيفتشونهم، ما قالوا بيجلدونهم. أين جاك وجو؟ أجل اللي قتلته ذاك مين؟ Where's Jack and Joe? They fled the camp as soon as they heard the sound of fighting. I don't know what they're planning. They said they were waiting on backup. What backup? I don't know exactly. Joe was talking about the renegades. Remnants of the old army, stationed on the dam across town. Lately, they've been spotted at the bazaar. Where should I go? Tango Motel. Sophie's hideout is there. Run. Go now. No time to waste. Okay. Jack and Joe will pay in spades for each of us killed. يعني لسه ما قتلناهم، بس خذنا عليهم مخبأ واحد بس. والحين بنروح المخبأ حق البنت خويتنا. Aiden, I heard some noises coming from Jack and Joe's little village. That's not all, Hakon. Sophie and Barney's hideout was attacked. It could be peacekeepers. Fuck. Remember what you're here for, Aiden. We were supposed to get into the central loop and not get involved in local conflicts. Don't get involved in this. Go back to the metro. We will share what we have with Aitor, and maybe he will let us pass. Okay. اذهب لمقابلة صوفي. اذهب الى ايتور. والله صراحة ما يخصنا، بس برضو احب اتدخل في السوالف. I have to go, Hakon. I promised to help Sophie. Besides, that's the only way to get to the truth. Okay. I'll be in touch. لأنه ممكن أصلا تروح لهذا يقول لك لسه ما حصلنا القاتل. قاتل القائد حقنا على الفاضي. أنا حسبته هجموا على البازار، بس هجموا على المخبأ بس. Shit. قتلوا اللي I'm مدير too المخبأ. late. Sophie! Barney! You there? Sophie? Sophie, report in. لوت على السريع يا صوفي، اعذرينا. صوفي! دقيقة يا صوفي. يا أخي ايش اللوت الرهيب هذا اللي داخل؟ هلا بي. صبر صبر شوي، ايش هذا؟ ليه ما اقدر افتحه؟ في طريق ثاني ولا ايش؟ حتى ما هو كاتب لي شيء. Oh shit. Kaminsky, are you there? What's going on there? Over. قوات حفظ السلام. This is Aiden. Your men are dead. Oh, shit. Oh, damn it, Aiden. I was actually starting to like you. You brought the peacekeepers here. Shit. I helped you. You betrayed us. And now we have to kill you. رب العيد. Helped Aitor and yourself. Helping us was just a byproduct. What are you waiting for? Don't know what to do? شافني ماسك اللاسلكي. Barney, wait! يا كرهي لك. You're mine! لا يا طيب، وين؟ أهم شيء شفت البنطال يا إخوان. Fuck. لا. Figures. لهالدرجة قوي. I'm looking for Sophie. Sophie! Damn it, this isn't about you, Herman. Get out of my way! يخرب بيتك. Oh, you fucking grizzly. Come on. Come on. لا ما ودي اقتله. حس ان اخوي صار. Herman, give it up. Let me talk to Sophie. I'm so sorry يا هرمن. حرام يا أخي. يذكرني بهودور، ما كان ودي اقتله. دقيقة، سلاحه الرهيب، اخ راحت علي. Always where you need me, huh? وحش. انا لوته ما لوته، بس ما يمديني اخذ السلاحة. طيب نزل السلم اكثر شوي. Okay thank you. وين رحت؟ Where'd you come from? I've got a sixth sense, kid. I knew you were gonna get in trouble. Barney wanted to kill you. Means he has something to hide. Something about Lucas, or worse. Oh. What do you mean? The murder of the commander. Now the takeover of the water tower. That's no coincidence, Aiden. Barney has long been looking to get out from behind his sister's shadow and rid Villedor of the Peacekeepers himself. I'll try to find him. I'll go warn Aitor. Let's keep in touch. Okay، يعني واضح انها اخوها هو اللي قتل القائد حقهم. Barney? يثبت I'm نفسه. out. Come on, man. I will find you. ما في loot الا يا اخوان. ايوه، اها، مع القصة ادخل. If you ask nicely, I'll shoot you in the head. And if not, you'll spend a long time dying until you turn. So, You'll be the one dying, Barney. You're supposed to stop him, not kill him. Give me the weapon. Give it to me, brother. Hope you know what you're doing. So this is the thanks I get for helping? Death is how we thank traitors. You didn't say you were working for Aitor. I don't work for Aitor, I work for myself. No one can remain neutral in this, Aiden. We're fighting for survival. Without water, the whole bazaar will die in under a month. And the Peacekeepers, they won't help us. Just like when my mother died. They just sat and watched us die. Turns out, you're one of them. You don't care about us. Tell me, why should I not kill you? Sophie, shoot! What are you waiting for? انا ودي اوقف في صفهم، ولكن الابن الذين هذا اللي وراها، يمكنك المحاولة، لكن Because we can help each other. Who killed Lucas? He thinks we killed him. Sophie, talk to me. Did you do it? No. Sophie, what the hell? Why do you care about this murderer? What did Aitor promise you? If it's not you, who could have killed him? I wonder myself. Certainly none of my people. If you find out who did it, tell us. I'd like to hug the guy. Lucas deserved to die. يا Lived سنة too هو long as it افتك منه. is. We didn't have to kill him. We have our own plan for getting the Peacekeepers out of the bazaar. Aitor promised me passage to the center. That's why I'm helping him. And you believe him? Just like that? At least he didn't try to kill me. He wasn't the one you betrayed. But I can help you too. Help us with the water, and I'll take you to the central loop myself. Okay, first, I did not betray you. I'm helping investigate a murder, and that's different. As for your offer, isn't the only way through controlled by the PK? There is another way. Do you really believe that I'd just trust you again? We need each other. You didn't tell us you were working with the PK, so we made assumptions. Things are getting more dangerous, and we all need to be careful. You tried to kill me, Sophie. I swear on the memory of Birdie, Susie, Logan, Ralph, and Herman, I'm sure. If you help us, we'll take you to the center. Will you help? إيه، بس خلونا نلوت الغرفة. Fine. What's the plan? Jack and Joe escaped. الحين أنا We have a أبوجي. chance to take the tower أنا ما and قتلت finally هذا. reclaim the water. Before fucking Aitor does. We'll deal with the Peacekeepers and getting you to the center immediately afterwards. First, we need to secure access to water. How do I get up the tower? It's almost impossible without a winch, and Joe's men sealed off access. That's why I'm asking you. أخيرا. So you want me to climb it? If you do, you'll save a great many people, Aiden. We won't forget this. Okay. أبى ألوت. اللوت. اللوت تكفى. يلا دي كلها زجاجات، ما في شيء. خزان مياه، واخيرا واخيرا. طيب ملخص الموضوع يا شباب حسب ما فهمت. الحين انا متعاقد مع هذا ال Peacekeeper اني احصل القاتل وبعدين هم بيطلعوني. اسمع قطو مدري من اللعبه ولا عندي. الشغله الثانيه تعاقدت الحين مع هذه او اتفقت مع هذه انها اذا فكيت ال tower الماي هذا اعطيتهم اياه لانهم بيموتون في اقل من شهر في البازار او المكان هذا اللي كنت انام فيه، هذا safe house. يحتاجون ماي، فاذا اعطيتهم الماي هذا وحررته لهم، حاليا اللي فهمته انها ماخذينها ال Peacekeeper، فاذا اعطيتهم اياه راح اساعدهم، لكن في نفس الموقف انا كذا وقفت ضد ال Peacekeeper اذا كانوا فعليا ماخذينه، عرفت؟ اعطوني رايكم بال comment يا شباب، اشوفكم ان شاء الله على خير في الحلقه الجايه، السلام عليكم ورحمه الله.